ហើយមកទៅនេះប្រពុតតេកាដែលព្រះអង្គទ្រង់ចាស់ទាំងឡាយបរិបត្តិលើចុលហាអាមាតនិងកាលអាមាតទាំងដែលប្របាទសេនាទីកោសលបានធ្វើនៅអសតិចិត្តទាំងណាកាលអាមាតនិងអនុមោទនាទាំងលទ្ធផលត្រូវប្រជាបណ្ដឹងជានិរទេសទាំងហើយចំណែកជនហាអាមាតអនុមោទនានៅទាំងលទ្ធផល បានស្ដាប់ប្រពោះព្រះជំនាញព្រះបានប្រដៃឆោតតាបត្តផលហើយទីបំផុតបានទទួលសម្បត្តិពីព្រះរាជាផ្ទាល់ជារបស់ពុទ្ធជនទំពេលថ្ងៃដើម្បីធ្វើទានទាំងចាំក្នុងប្រទេសថាក្នុងប្រធូនឹងព្រះអង្គទ្រង់ថាសម្ដែងថាអ្នកវេកតិរិយាទេវលោកកាន់វិជ្ជាន្តទេវលោកកាន់វិជ្ជាន្តបុគ្គលកំណាញ់មិនអាចទៅកាន់ទេវលោកបានឡើយ เตเลหะเวนัปปังสันเตเตียนังบกเปลเตมันสดใสในเตียนลายเทโรจะเตียนแหนงอนุโมทเตเมโนจำนายเนี่ยปราชรเมงสดใสอนุโมทเตเลในตาเอาเตียน ការអោយទានការដែលអនុមោទនាហើយរំលែកបាននៅសេចក្តីសោកទាំងក្នុងលោកនេះទាំងលោកខាងមុខសូមអនុមោទនាចាស់ចាត់រដ្ឋកោនិមន្តទាំងស្នាសច្ចេមេលកៈវិទ្យាទាំងឆ្នះពាក្យដែលលោកបានដោយពាក្យសច្ចៈណាលោកមធរតនតយតៈ ខ្ញុំព្រះអង្គចាស់សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំប្រជុំបីនៃប្រតិរៈត្រៃដល់សេចក្តីគោរពធ្វើការនមស្ការចំពោះព្រះធរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងនិវត្តកំផែងខេត្តបាត់ដំបងក្នុងឱកាសនេះហើយនឹងសូមចម្រើនពរចំពោះលោកគ្រូអភិបណ្ឌិតលោកគ្រូព្រះធិចាកងអ៊ីលហើយនិងពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់ដែលមានសេចក្តីជ្រះថ្លាក្នុងមហាកុសលគឺស្ដាប់ព្រះធម៌សន្ទនាក្នុងឱកាសនេះ ឥឡូវនេះបញ្ហាដែលកើតឡើងក៏លោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គបានសម្ដែងរបស់ក្បាយចូលមកដល់ខ្ញុំប្រកាសតាមភាពដែលតេកតួងនឹងការឈ្នះនៅពាក្យលេះលោះដោយឥឡូវគ្រូបានតែពាក្យពេទ្យតែពាក្យពេទ្យការឈ្នះពាក្យលេះលោះដោយពាក្យពេទ្យពាក្យត្រឹមត្រូវនឹងគឺថាជាពធោដែលសម្ដែងសម្រាប់អប់រំពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ហើយបានឃើញអំពីតោះរបស់ពាក្យលេះលោះពាក្យមិនបានការនឹងនៅក្នុងអកុសលកម្មបត្តិដល់នឹងគឺថាផ្នែកសម្ដីនឹងមានបីគឺមុសាញាយកុហកមួយប្រសិទ្ធិចាញាយចាក់ចិត្តគេឲ្យគេមានវិបត្តិមានវិវាទហើយនឹងសំផាត់ប្រឡប់គឺការដែលនិយាយមិនបានការនឹងក៏ដូចជាពិខុសតាមនេ ក៏ត្រូវតែសិក្សាក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីជាប្រយោជន៍សម្រាប់អប់រំខ្លួនឯងពីព្រោះជីវិតនឹងត្រូវសម្រួមត្រូវសង្វរៈនឹងត្រូវសង្វរៈទាំងញាតិញោមនឹងក៏សង្វរៈដែរពីព្រោះបើមិនមានសេចក្តីស្ងប់ទេមិនមានឱកាសនឹងប្រព្រឹត្តប្រណិប័តនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានបដិបត្តិនោះបានឡើយ ចុះបើថាការស្ងប់នឹងយ៉ាងដូចម្ដេចមិនមែនស្ងប់ទៅធ្វើសមាធិឬក៏យ៉ាងណាយ៉ាងណានោះទេគឺស្ងប់នៅជាមួយនឹងជីវិតរាល់ថ្ងៃស្ងប់នៅពេលដែលចូលសិក្សារៀនសូត្រស្ងប់នៅពេលឆាន់ស្ងប់នៅពេលរស់នៅប្រចាំថ្ងៃដូច្នេះដើម្បីឲ្យការសម្រួមទាំងឥន្ទ្រីទាំងអស់ទាំងកាយទាំងវិជ្ជាចិត្តនឹងប្រព្រឹត្តទៅបានវាត្រូវតែសម្រួមក្នុងវិជ្ជាដែរ ដើម្បីជាប្រយោជន៍ឲ្យស្ងប់ប្រព្រឹត្តប្រណិប័តដើម្បីឲ្យឃើញនៅសតិប្បដ្ឋានបួននៅក្នុងការឃើញនាមនិងរូបជាដើមជាបរមត្តនោះដូច្នេះហើយជើបការដែលយើងត្រូវនិយាយស្អីស្អីហ្នឹងក៏ត្រូវតែគិតឲ្យច្រើនមុននឹងនិយាយនឹងឲ្យយើងទុកអណ្ដាតនៅក្នុងបេះដូងនឹងលោកគ្រូឆ្លប់សម្ដែងឲ្យញាតិញោមនឹកឃើញហើយអណ្ដាតទុកនៅក្នុងបេះដូង ហើយបញ្ញត្តិញោមយល់អានឹងស្រួលតែប៉ុន្តែគាត់មិនហែនទៀតថាម៉េចបានយល់អណ្ដាតទៅទុកក្នុងបេះដូងអណ្ដាតនៅក្នុងមាត់ឯនេះសោះហើយយកទៅទុកក្នុងបេះដូងទុកមិនបានថាអណ្ដាតនឹងជាអ្នករលាស់ដើម្បីនិយាយពាក្យទឹកក្តីនិងទឹកក្តីពាក្យកុហកទៀតភូតភពពាក្យអត្តយោចន៍ក្តីយល់ទៅឲ្យចិត្តនឹងជាអ្នកគិតសិនកុំតានិយាយអត់ធន់សិនប្រមមានខន្តីសិន
đâm bay càng như dưới nó chưa phải giàu Phía xa mà xa phút Phía ông xong đánh Chỉ mùi nâng phía nâng cứ tha Phía đài tích hơi Mình miên phải giàu Phía ông mình xong đánh thế Phía đài miên phải giàu hơi Phần tay mình tích Phía ông có mình xong đánh đài Phía cái tiện nâng tích Hơi miên phải giàu tiết Hơi trâu tạm ca tiết Bạn phía ông xong đánh Ní chỉ tui giang đô phải xa rồi bỏ Phía xa mà xa phút Đại chiếc bây đá, đôi chiếc cả nà dương đá khó phần lôn rồi bỏ Phía bây đá hơi, cứ tớ thuyết, tớ lơ, lâu rồi bỏ mì hơi Đôi chiếc Phật tử Bồ Đề Sát nhiệt nhóm tớ chạy tì chà rồi ná Đói chà nì dây tiệm phết, tiệm trần trớ Đàm bây tục tuôn nâng tiệm lên lo rồi bỏ nhận được tình Dương mình ai tớ bật đau tớ đây ai tớ phô điêu kê để kinh dây Dạng mạch bán ấy, có phần tay dương chưa cùng rù lỡ Nóng ca nì dây phía phích, nì dây phía trâm trâu Nì dây đà miên tử giói bán nì dây Được chứ đấy, hãy trâu tạm cà thiệt Nì chưa cùng rù ở nhật đàn nơi kháng khóng Vì chuyện nhật đập ngon chấn Có ai chưa phí giói xâm rạp ôi Bò rì sát rồi bọc luôn nâng Tớ tuốt có tha chìa nhật đập ngon đập xa Chưa cừu bằng riêng nâng Có sát nâng trâu tay cờ rút Chỉ miết đá bây đá nữa này Còn tôi thay thân ôi chỉ muốn con cháu khăn ông ca Nhi dây này nằm bật đá ọp rùm chạy đá ông bước Cả nà dương minh nhi dây lên lót Dương tới chia cùng ru là ố Hơi đá chia lá tập khoa Nơi ca có đòi máu Nơi ca đá cô nâng ao tầm lấy Đòi miết đá bây đá Ai cô nâng còn chân đá Còn tôi thay nhi dây tích bật quát Đàm bây chia cùng ru đó mất thiện từ tiền Hay chân hay bật tay tập ngay nâng Dương bởi tên chứ mình miên thô thế dân khơi cả nì dây lệ loa trả ơn Hay nì dây lệ loa trả nó tiện tuông Căn cái trả ơn làm tiết cứ khoát mà ở đây nâng mò Cả nà khoát sạch tệ khoát xăm phanh thì nhé Cứ miên ca nì dây lệ loa nì dây lê nì dây có khoát tiện đàm Đôi chứ nét trở tác miên sạch tệ miên mà ở đây Nâng hay khăn nông sử mai lâu nâng Phật Thuật Chuân Thiện Sán Bạn bình chôn nơi cương tập vấn đôi chìa sở ra đôi chìa cương nhiên ấy mà tiếp Nâng căn cái phương ở phía xa nâng tầm đây nâng Ất tự giao Ất bàn ca tự tiệt Đôi chứ nét nhiệt nhôm đài chìa Phật Tập Bồ Đề Sát Trở trông phải giá chùm phúc cương Phương tương lái đơn ngâm ở phía xa tầm đây nâng tự chìa lệ lọc Tôi tự vấn nơi khăn nông tự thô bảo ông tầm đây ông tì mất thiệt rồi bằng miệng vì xa khá đại trình niệm nhiên tờ ra nè đại trình nhiên tờ ra nâng hấy ở đây nâng nằm ôi cái chuộp nâng bà thị ca vì xa khá đồng bên nằm tới phai bằng cung phía xa mà giảm phụt tâm tay nơi bê đại tới phai bằng cung nâng niêng niêng tên nút nơi tài miệng ca nhiên nhàm chỉ mùi tờ ra hai bê đại tới phai bằng cung nâng tới chỉ sai ai tê tờ ai nâng Khuôn đại bàn sử vấn trả nó cứ bắt mặt đây bắt sử tết Đói cá khoát mặt đây nâng sử tết nâng tạm nhà nâng ảnh Nâng bị chua sở ra nâng chôn mọc trong khuôn Được chết viên sử ma xam phút Phở ông sầm đánh thà lô phật xâm ở viên ít Nhiên cá chết hơi Nhiên chẳng lại nâng nơi tệ rì rì cá ai sợ bài Giang đôi mà đầy chết Nhiên tầng lái nâng miên thiếp ngồi ngứt rộp tầng phạt hơi Mình xoay ngờ rộp nơi phần lư đầm bay ở bàn Đoàn nơi thì chỉ đầy sọc chân trong phần hai ở khơi thà Cả đại tiết mà xàm phút bọn tầng đáy nâng Chỉ tiệm tích tiệm trần trớ Chỉ tiệm nhiên phải giáo tiệm đặt ngọn Được chứ việc tới nâng tiệm ớt phải giáo Được chứ hơi bàn chia Cả đại tiết mà xàm phút bọn tầng đáy tiệm trần trớ tiệm tích Vì chìa phải giáo đầm bây tục tối mình phía lẻ lót phía phụt phố phía mình trần trời Nâng cái lấy nâng có lớp phần hai bằng thay mình tới chiếc ha Cả đại dương tầm ốc nha nâng Tiếng phật quân một chàng nhiệt nhôm nâng có miên tích ở đây tục cổp tầng cột Nâng là miên thiếp một mít cổp tầng cột Đôi chân nha, đôi chân nha Dương công tập bài ác ai chùm mùi phía xa chùm mùi Cả này dây có họ phụt phố Xăm phá phá lạc phá đi có đề rì xa nà cả thá Đại chìa phải giáo ở bắt bóng nơi mà ở đấy Hãy xoay ngờ rộp nơi vị chìa Xoay ngờ rộp nơi phần lưu Cứ việc thua rồi bỏ xa mặt việc mà xa mất Đấy là bỏ ăn tầm đánh thá Cả đập nơi việc thua cái đấy Cả vô nơi việc thua cái đấy nữa Bạn nơi bà nhá Cứ bà nhá rùa chạc phật túc Đầm bây ở đoàn phần nhịp tiên Đấy sẽ chạy túc nâng nơi khăn ông bọt đạc nâng Cứ thà chìa túc lang khlán á Hãy nhận nhóm nên túc một phần nâng nơi chìa mân út Chắc tầm rộng nơi khăn ông ở bài dịp hôm Ta sẽ đầy tục nâng dạng nà Nâng lực làng bộ phần nâng đầm bay chìa phì giáo
sâm ra ca bị cha rồi na con ông ca thì dây lè lóc đời quá sạch tệ mà đấy nâng quá sạch tệ sạch than tạo để bắt nơi con ông chỉ vứt ở khơi nơi bỏ ra mặt để thua chẳng lại xôm ạ nụ mơ trẻ nè con à xa thụ kèm nền khẩn xa cơ rục nhẹ tự cả cơ rục bạc này tự kia khá kèm tức nè dặn áp con cha thì tất kìa xa mạnh lạ lẽ bàn chạy tì cỡ cả đàn chạy tì tân và hiện nông xây trọng thẳng ổn chẳng xung phố kệ thì đây cỡ đôi chìa ca bộ phật đau cài chẳng xung cả là quân gia hiện nông xây trọng thẳng ổn bàn chạy cho từ việc không thì ca đầy dân sắp xa xin đẹp đông tu tư riêng số bàn chạy lên chẳng cục rất đời cài đời đời cha lấy để sầm đầy trên mau thì cá vật hạt ọt rụm cả vật hạt ọt rụm đền nè về mình lên sầm đầy trên mau tình chuyện thì cá sọc xa riêng số chừng này đằng để chia tu tê nụ tê đọc lại những người ban đền dân sọc xa đọc một thi sam sạch năm anh em đi chia chừng này để dân sọc xa thì ta là o hai đền phần tết đo từ dân sầm đầy trên tam thời cài đời cha cứ sầm đầy trên thì cá vật hạt ọt rụm mang cái ấy thà bởi dương phục rất là o đòi miền diệt lời cài rứ tệ sầm đầy lõ chứ ca sầm đầy chánh thà dương ban vật hạt ọt rụm lõ mình mấy sầm đầy chánh thà dương ban thiên tốt chế đăng chả ơn ấy nâng ở dương cái này nâng tiền nà tì bố dương rô nấu chì mùi mình nu sọc ngay cứ thà to tua tua mục thế đau cái đau dì cha nâng anh để ai tầm lấy luôn ấy người rứ co ai luôn anh on thời đôi đôi ca về cam về chơi cam ca bộ bật nâng chơi ca sầm đầy bị tóc lật lẹt thành nã rồi bật luôn nâng bật chân bật dương chơi nâng sập xa liên tục chơi ra tại đó thì dương sầm đầy chính ca về cam về chơi cam nâng mình là ó anh nâng ấp ban tình chuyện thà dương ban tập hát là ó thế anh nâng dương cùng an trên cùng an cả dương chơi đâm chơi ra rứ cỏ miên liệt liền vô hãy chào hai dân phơi ấy cửa lo dân phơi ấy cửa trái ở thế đến rồi rưỡi về đây lại xế nhầm tí rồi bọc hàng trái để cho đã trái ca bọc hát ọc rung lo dân tới tớm ca bọc rất là cài cà nâng chỉ ca lo để khân xa rồi bọc nút lên nơi lơ cái lại nâng ạ từ nơi trăm ca bọc hát ọc rung nâng ấy đại tầm đây chánh ca dị cắm thì chạy cà máu đại miên sụp quan đập thiếp tùm nẹ tùm nông tùm mùi nhằm nẹ đập tây thì chân này ca tích dân trái thì vừa chất tục đạn nâng ca bọc rất thì bà rồi đây chẳng ngay đào cài đào dây trà tiền bởi mình giang lũ tế ta được dương không bằng riêng một khi xám xáy dật năm máu tôi dương ấp xâm rạch bàm chỉ bây giờ chân ông ca nghe ba được thì dương không thả riêng phơi chiêng rồi tới dương ấp bàm bà có cái ca nghe thì chiêng nâng đầm bay bà mô trọc xâm bạc dương riêng từ là buôn đọc thay xám dật năm tìm phốt dương ấp bàm vô chụp này đầm nâng phơi ca ấy đầm bay ở miền một ngày tì đầm bay ở miền tầm này phía đơn chẳng hết đến ca để dương sạc xa phía bà giá để thô phút bạch nạ chả ơn chê đâm chả ơn có bình tế cài cầm dây cầm nâng khóa ca vật hát xâm đây tha mình bàn ọc rộng chật đang xin khám nạ lịch này xôm cả nạ tôn chá chế bình tố nơi nông rực kia tha để bảo ông xoay to bánh ha tê và đa tầng lái miền phá anh chế đa làm tiền chạp ở tiền nàng thăm ở tiền nàng chì nè tệ nàng từ thăm ở tiền chứ nè học tiền tiền phùng xôm ạ nô mô tình yên cho nè nhằm bà đà là xôm nàm à sức kè chân phùa bà đà miền phục hề ổng nô nguyên lời đòi bà thù nâng bà xóm xa viết đòi tức đầy cửa rốt nâng đòi tức đầy sinh thai tất bản này thân ông ổng ca bê ní khá nhông bà đà là xôm phơ ca cửa rốt rốt an chân phùa bà đà là chân chắc cửa bọn chân ốc nâng thơ nơi ca kim răng phô chung phô nhật nhuông bất bỏ được sẵn cổ rù mươn nơi tòi lục rù kẹp bình đất nâng lục rù cầm yêu nông phì nê chẳng khi bằng to bằng to ông phì bà cả nà chìa mì chắc tại bàn xâm đàn bật phố màu hồ hai ông phì ca chết nâng đò bật xa trái lên nơi nông ព្រះសាសនានេះគឺជាការឈ្នះដែលមិនត្រឡប់ឈ្នះមិនត្រឡប់ចាញ់វិញនោះនេះគឺជាការឈ្នះដ៏ប្រសើរមិនដូចជាការឈ្នះដទៃក្នុងលោកនេះទេទាំងនឹង
ក្នុងលោកនេះមានការឈ្នះល្បែងមានការឈ្នះសង្គ្រាមសកលបែបប្រការឈ្នះទាំងអស់នោះឯងអាចត្រឡប់ចាញ់វិញបាននឹងហើយការឈ្នះនឹងការចាញ់ក្នុងលោកិយៈនេះគឺប្រព្រឹត្តទៅជាទុកប៉ុន្តែបុគ្គលដែលបានកម្ចាត់បងនៅការឈ្នះកម្ចាត់បងនៅការចាញ់ក្នុងលោកនេះគឺរមែងដែលជាសុខនេះ ព្រះតេជាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងវិញប៉ុន្តែមិនមែនត្រឹមតែឈ្នះប៉ុណ្ណោះទេគឺនៅក្នុងសេចក្តីនៃទធោមានន័យដ៏ទូលំទូលាយក្រៃលែងណាស់នឹងហើយការឈ្នះនោះឯងក៏មានច្រើនណាស់ដូច្នោះព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់សម្ដែងតបជាមួយនឹងសកតេវរាជិនដែលបានចូលមកសាទូព្រះតំណាងប្រភេទ นั่นสาธุพระดำเนินประเพณีเรื่องการชลิษนี้บ้านพระดำเนินประเพณีนั้นพระองค์ทรงตรัสสงสัยถ้าธรรมเตียนชลิษออกเตียนทั้งปวงนั่นธรรมเตียนนี้คือการชลิษออกเตียนทั้งปวงให้ยืนพิจารณาเมื่อสนองเรื่องธรรมเตียนนี้มันแม่นตรัสแต่การเปิดเฉพาะตัวเด้ สมัยเดียวกันนับประทูก็ช่วยโจรวงขนมกาเปิดความเตียนนั่นให้สมัยประกาศนาชื่อมิจฉาประบอนลูกครูสมัยประทูก็ช่วยโจรวงขนมกาก่อสร้างหนุ่มความเตียนดอกประสานนั่นให้บุคคลแต่บ้านเมียนกาเปิดหนุ่มความเตียนนี้เปิดโดยวิธีนาก็ได้โดยวิธีสนับหนึ่งก็ได้หรือโดยวิธีนาหรือตี เตียนนองกระน้อยก็ประเสริฐดำใบเกี่ยการสุนทรเหนือปัญญาดอกประสาทเด่นหนึ่งการเปิดหนึ่งความเตียนในแอ้งคือเจี๊ยการสุนทรเหนือปัญญาหายก็ดำใบกิจการเลิกดำการเนื้อเปรียบศาสนาหรือบ่เปรียบดำเนียนประเพณีแอ้งเอารุ่งเรื่องหนึ่งนองโลกบ้านพระหัตถ์ไตรพรหมเตียนหนึ่งจ้องยืนพิจารณาเมื่อแต่จ้องอมิสเตียนในยืนโฟรอดไงนั้นตามันเมียนพอลเตหรือถามเมียน มันเอ็ดพอลเตปังเตเปรี้ยดอกเมียนประเพียประอองตรงเชียบชุบบ้านหนึ่งประอองตรงประกอบหนึ่งนองโลกตรงตราสันได้เนื้อประทูนี้คือสมควรงวนตรงความเตียนเนี่ยดำใบเอเยอร์เนื้อแองเจสกรบเนื้อประทูดำใบแต่ดับเนื้อแองก็ดับโดยกรบดำใบแต่ศึกษาเรียนโซนเนื้อแองก็เรียนโดยกรบนองประทูหนึ่งหายก็พิจารณาโตรตรงเนื้อประทู ป้าหรือบ้านเนื้อประทูนี่เองโดยสรุปเจ้าให้หรือเจ้าตีตั้งยังเอาเปรียบศาสนาหรือบอกพระองค์นี่เองรองเรื่องจำรานตัวบ้านพระองค์มันเดาสำคัญตรงกันเลยอมิสเตียนดูเสนั่นตีปลัวบอกศาสนาแต่พระองค์ตรงตราสันได้สันเดาเรื่องอมิสเตียนเตียนเซนเซนหรือสนมโลกเพื่อเอาสาวะหรือบอกพระองค์นั่นปุตบอร์ตัดหนูเอง ดำเนียงงกงลจ้องบ้านในครอบสมบัติกรามชรามลอยก็บุปผาเปิลดำเปิดเพราะตามเพลกายตามเพลวิชาตามเพลจัดเปิดเอาไว้สักนาหรือบอกพระองค์ในไอ้ดำต่อเรียนเต๋อพระหัตถ์ไตรเลียบสการะหนึ่งมลอยพระองค์ก็ตรงตรัสสมัยในการชนิดดอกประสาไตรเลงคือจิกาก่อสร้างในความเตียนหนึ่งเมียนการสนับในประทูเมียนการเชี่ยวเชี่ยวสมปีประทูนะ กัมปีปัตไตรไปดอกดาตามวัดดำใบประเกนดอกประกองศึกษาเรียนโซนหนึ่งหรือก็ทักษะอย่างนั้นดำใบเกี่ยการดำฟอลตุกหนึ่งน้องเปรตศาสนาเนี่ยหนึ่งประเตอร์ดำใบบานเกี่ยประย่อยเต้าที่เขาตามมาในศึกษาเรียนโซนเกี่ยการเลิกดำการหรือเปรตศาสนาดอกไตรเลงหนึ่งให้มันเป็นเรียนประย่อยเต็มแต่ผลลัพธ์ให้นาเต็มเมื่อเปรตไตรบอด หนังได้เชี่ยเชี่ยตาเวียสมพูเชียงที่เขาทั้งหลายในทางปัญญาเนาะโลกเมียนปัญญาไกลเลงขนมหนังกาสมได้เนื้อประทูหรือก็ขนมกาวิจัยเนื้อประทูเราตัดประมิจารัยให้โลกอ้ายจำใบรบเพลียงบานเห็นหนังรบเพลียงบานกรบแต่กรบเพลียงเปลี่ยมาปลูมอโลกอ้ายรบบานแต่งออก หนึ่งนั่งใบตาแต่ลบเปียใจตัดดัดเหนือคือลบบานเรียนกาบานเรียนกาเชียวในสมปีเซนเซนก่อตั้งในสมปีประโคนในแอนเชียชูนดอกปุตบอร์ตัดตัดตาเรียนโซน
nâng nông vật ả ràm lọc hỏi có phô ở lốt này ánh miên bàn nhà nâng chiều ở bàn tay bàn nhà mó phô ở lốt bàn chạp lúc nơ ở đây ta chạp phố ở tư nơi ả sử dụng lấy đổi bàn tắt nơ phở kia tha đợi bên ả sử dị bàn phô nó dê tô hôn mía hê tông bà phổ vía tê sang hê tông bà tha kẻ to nó nâng thật thua tương lai chót ổng phi hết nâng bình xa mà nạ miên bó tả đây bố thả thua tương lai chót ổng phi hết nâng còn ta bình xe rạ nụ anh tầm đầy chót lô cầu bán tầm rách chia xo ta bà nạ bộ cuồng tiền nâng nê cư chỉ ca tầm đầy hơi khơi thả an ở xong này ca bơ thông là tiền ní cư bởi gió chất liên nơi tiền tầm cuồng lòng lô tiền chẳng ca tầm đầy thật thua còn này hát tụng ảnh mô tình yêu ນາເຈນສາທຸສາທຸເຈນາສັດເຕຫານາອະຣະຫະຕັນທໍາແລະເປັນປະຕິຍາສໍໂສສັງແລະປະເຕປັນຍັງນາປະມັດຕາວິຈະຄະນາເດຍົກລົງໃສ່ຕໍ່ທັງອໍເດນາການເດສະດັບປະທໍອາຈະໄດ້ກະລຸເມນບານໃນປັນຍານາປັນຍານັ້ນຖືເອົາໄປປົດບັດສັດເຈນນັ້ນຊຽນຕໍ່ລົກາຄະເລດຈິດຈຸໃນຮູບຂອງປະທໍເດນ ในประธานรูประบบประทวนนั้นชื่อออกรูปจังตวงเด่นสัพเพเรสังธรรมเรสาวชื่อเนื้อเตะสมรัตเนื้อกนาคุณจักรนาสมกระสังกุมตัวสมัยในประธานาตรายได้สมัยกระปรกกลายนั้นสมตัวสมัยกระปรกอ่านกระปุ่นลมจ้านั้นลมเนื้อเดียวกระปองแต่ดันโจรมสระกาสันตเนียใน มีวัตถุภายในขนมอุปทานสารในนาคือเลยกรุบกรอบกลายรอบอ่านมันเลยจะดังโตจะปวดโลกเกิดมันดัดพร้อมแจงเย็นโยมจะปวดสมองหรือซาจังอ้อแต่ไม่ยันเลยจะกรุบรอบอ่านในขนมเรศรัตนตรัยได้จัดเป็นสารในขนมตัณหาได้กระปรูบานดัด มาออกดำใบอาเชียนกนาธมาเพียรจูรวมลงการบอกใส่เป็นเปียธากาแดดรุ่นในขนมประท้วงคือเนาะในรุ่นเต็งปวงเปรียสมาสัมปวดประอังตรงตรัดดันตรงประกาศสำใดในเปรียสะท้องก็ที่ประเดี๋ยวเปรียประตือดำใบกำจัดบังในกังวาวกับบัสสัตโลกำจัดบังในสิเลยตกซอกกับบัสสัตโลรุ่นนานาในขนมโลก ได้อิสระอิสระประสาทจึงรู้คือประสาทธรรมนั้นมันเรียนเตยที่ปรุธารุ่นในขนมโลกนี้หรือถ้ารู้ได้ที่ระบบเติบในขนมสถานชั่วก็ได้ก็มันอาจกำจัดบังในจิตใดตกระบบสัตว์โลกไอ้ออกบานเตยเนื้อจะให้บังกอบังกาในจิตใดปรัชนาตอนมหาจิตใดไตรกาได้จิตตัวพกจิตกำเนิดในตัวประเตยในขนมสงสารวัฏ นาวัยเมียนสิกได้ตกเศร้าแบบเมียนตีบังพอดเตยรูปเซนเซนคือกิการนอมนอกในสังเกตและหรือฐานนอมบอกเดินตอนไหนฮะรูปกายรูปลายเชิดกายเชิดเมื่อเชิดอย่างนั้นก็ได้หรือก็ถ้ารูปอาหารได้จิตตึกในข้างสุดทางตัวก็ได้มีอัตเมนจะให้จิตปัจจัยมันโตบังในสิกได้ตกระบบสัตว์โลกเตยตั้งแต่เปรียสธรรมระบบเปรียสนาสัมพุทธได้ประอังตรงประกาศสมได้ ส่งไปแต่หน่วยบ้านมวยเกียร์ห้าก็อาเธออาซอกซาแต่งอ้อในน้องทบใบบ้านเลยสิได้ซอกงอกในน้องสั่นหลับบ้านตัวคือแปลงในเตียงนี่อ้ายแต่ถ้ารู้ระบบเปรียสธรรมรู้ระบบเปรียโทษในอ้อรู้เตียงปวงที่โปรกาบัตรโลกบ้านเกรดชัดบ้านประตูโยกเธอเอาชีวิตนั่งบ้านประตูในกุมีระไม่กินจัดบ้านประตูบ้านเลยสิได้ซอกได้ประตูได้กาประการในกาหูไฮ มองผมปีเรียนหลักตอนมหาได้ที่สิได้ใจกาได้พัฒนาจอบอัดประกันในขนมรุ่งเซ็งเซ็งในขนมโลกอับอายกับประเทศนำไปรู้อันที่สิได้ตกเตะได้เปรียสมาสัมพุทธประอังตรงขาตรงกลางสมได้ถ้าเปรียสะท้อมหรือถ้าร่วงระบบเปรียโทก้าวบัตรโลกบานสนัดบานประตัวยอบกรุบกรับแต่บัตรในขนมชีวิตหายรู้ไหมเธอเอ้ย รู้พัดอันที่สิกได้ตกบานหนึ่งสมัยตถาปีแบบเปรียสมาสัมพุทธประอังตรงประกาศสมได้กรบบานกรบประเกียธาก็ประเตยดังใบหาสัตว์โลกนั้นรู้อันที่สิกได้ตกหนึ่ง
Pì trù, pì tình hòa nâng phà khó tà đài át tà đài xe kì đất nông sắp lâu nâng ấy hỏi rùa chá ạm pì xe kì đầy chốc kèm ốc nâng nâng nông bạch sốt kì đầy nâng nông bạch à pì thòm kì đầy nâng bạch xì nây kì đầy có bạch bạch tư tàng bây lo phê cạnh trắc nơi xe kì đầy chốc kèm bạch sắp lâu đầy miên tâm là ha miên hà về chuyên miên ổ phá tiến đầy chỉ tú nông ấy miên là khúc chiếc cầm này ca bà dân sắp bạch bạch sắp thòm dù thư ơi dư nâng ấy đó, nơi thực đây phải căng, nơi thực đây hùng hay bạn phụ phá tư là không chỉ vật này hay đời bạn tự tùa dốc nó rút chuyện này phải sợ thẩm nên bộ cô chả nát nông xa máy phụt đại cao lại bạn kết thì chú rút chuyện này phải sợ thẩm rồi nên rút chạc nơi thực đây xúc tình phù nên đời chìa phải thay ra là bạn phụ thả tía tất chi tía bật thoảm chẳng xa máy đó phải sợ thẩm rồi bác phía xa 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 phốt rưu phía thua rằng ấy cứ phở phật tư đàn bấy ở ốc tư nê sự đầy tục đầy sự đầy tục nê phở phật tư phút tài nê sự đầy phật căng ca hùng hay miên tâm hay miên ổ phà tiên chả đàn ấy cứ ấp miên trời sạch lộn miên ổ cắt na nà bê rút tư sự đầy tục tế bàn tay bàn tật tuôn ở rung nê phía thua cho bây tài nông khả nạ phát đạp mình ấy có ai trạc đăng nơi lô có trạc thua bàn bị trua nơi lưỡi ổ bạc hình xáy nơi bọn ba là mấy rồi bọn bộ phố lại đang có trang máu còn cả bàn sắp tắt có ai trạc đăng nơi bê để sẵn bàn bệnh hình này cái đây, bệnh hình thần cái đây, bệnh hình sốt cái đây đôi chỉ phải thay đạo mỏng lúc bàn sắp tắt âm ti ca sầm đến ổ văn ta trẻ máu nước nông trần lông trần lông sống lúc hai thì khô ông nà miền là đất thì khô ông nước trâu sầm đàn chanh bàn nâng sầm đàn chanh tê thì khô ông nâng cứ đồng bế trâu ở mặt mùi tiệt lúc răng đã sắp bằng năng dôn nực nông ác sự đầy này phép sự thòm này ấy có rồi mến bàn trạc đăng nơi lúc và trạc phố bàn trạc đăng chia phê hạ là tập hóa nông khả nạc để sắp nơi phép sự thòm này ấy được nét một hạch nét ốc nơi sự đầy tốc đài lúc đã tới nực nông xong xa rồi hoàn chất nhân cả ba xa thiết bàn phổ mô rộp rùm nơi sự đầy đầy lực rùm bàn đạc mô thà ca đài rùm nơi phép sự thòm nơi hóa rút tiền phù được nên bọn người ta tạo và phật tử được nâng cao bỏ trai này tiền phù cho mọi bạn chia cùng lắng nâng cao thấy cảnh sát đây nơi ở bên kia toàn là hàng và tiền đây chỉ được cô nơi chỉ đầy tốc của phật tử trong tâm xa và cho mọi bạn như say này bọn người ta đi bàn chung nó sau đó từ phật nào phần phật bàn phật tiền là phật phẩm bàn kết thất bàn trắc đăng nơi lục quả trắc cho cả bảy kinh kinh tây chỉ tất cả là tây là sau này nam mô tây นาสาถูกสาถูกเจนาพิโรธจอมสิกระไดในประทัวนะนะมีอย่างที่ต้องสำแดงท่าสัจจังหะเวชาถูกตรังและสานังเป็นสัจจานังเองและประสาเลืออรุณปวงสิกระไดเปิดช่องสิเปิดเป็นคือปุตตะริษัทเยื่ออับรมกันแรงสัจธรรมปัสสนะดำไปกลมหลับดำในกาเปิดในชีวิตนั่นคือการนาบะกับสันคอยในสิกระไดประการจังสิกระไดตกนั่งกับบานทูสระจะตามดังได้เรื่องไว้กับได้จังคือเราจินต์เมื่อไอ้เครื่องดาวสิกระไดตกในสเปรย์และโถให้มันประจำจังโดยเจริญเรื่องระบบสิบเอ็ดนี่ตกเอาเจริญเรื่องระบบสิบเอ็ดตกเอาเจริญเรื่องสำหรับโลกในจังใจก็จังไปตุ่มนอกจะมุ่ยที่นี่นั่งสิกระไดตกจังนั่งสำคัญนะการแต่ประกาศอาคุณจะเหยียดโยมรุมรถในสิกระไดประกันเป็นคือเจตการรุมรถในสิกระไดตกน้องจัดดานอันยังเสียเรื่องเอาไว้ไว้ได้หมดแล้วใครเมียนสิกระไดอัดผลให้